Head Eestimaa inimesed, rahvustunne ja kodumaa on minu jaoks ülimalt olulised. Raske on leida ülevamat tunnet kui sinimustvalge lipu lehvides Eesti hümni kuulata. Isegi kuldne medal kahvatub selle tunde taustal. Ainus võrreldav tunne on kallistada oma lapsi ja lähedasi. Nii tahangi teile kõigile soovida jõudu suurte eesmärkide seadmisel ja nende saavutamisel. Mis veel olulisem, hoidke hinnakama perekonda. Nii on võimalik elada väga õnneliku elu ja õnnelikud inimesed teevad mõnikord isegi väga väikse riigi palju suuremaks. Palju õnne teile!